Olá, bom dia e bem-vindo ba Mortuari Digital, parseiru IT lokál iha ita-nia rai doben Timor-Leste, ne'ebé ajuda prosesu dijitalizasaun. Ami mak ita-nia solusaun ba iha dijitál. Primeiru, iha website no hosting. Segundu, cloud storage no VPS. Terseiru, network setup. Kuatru, IT support. Cinco, software development. Seis, training center consultant. Oke, ami dezenvolve no implementa sistema online no offline tuir ita-nia nesesidade. Website ne'ebé ami kria suporta SEO Google. Primeiru, SEO Google. Segundu, responsavel ba telemóvel, tablet no laptop. Terseiru, seguransa no backup regulár. I tanba sá ita hili Mortuari? Nia resposta mak ne'e: suporta tékniku uza lian Tetun. Segundu, pagamentu lokál no simples. Terseiru, atendimentu lalais via WhatsApp no email. Kuatru, privasidade no seguransa sai prioridade. Ba estudante sira, ami prepara hosting student ho de'it 25 dólares kada tinan. Di'ak ba iha portfólio, assignment, website, kursu no projetu estudante. Ba empreza, NGO no instituisaun sira, ami iha hosting profisionál ho domain no email profisionál. Presiza VPS ka cloud server, ami iha managed VPS starter ho root access, SSD storage no uptime ho 99%. Website empreza no NGO. Business website starter ajuda ita kria website profisionál ba empreza, NGO, sentru formasaun no instituisaun governamentál. Ho nune'e Office IT Support. Ho Office IT Support, ami ajuda rezolve problema komputer, printer, email, backup no internet loroloron. Router Wi-Fi no Starlink. Ba rede internet, ami halo instalasaun Starlink, setup Wi-Fi, router no firewall configuration, network monitoring, no mós access point deployment. I iklus ka cloud file sharing, ho cloud storage pack, dadus organizasaun bele sertaleza iha cloud no asesu husi ne'ebé de'it i bainhira de'it. Ho nune'e, training center no sala formasaun, ami mós oferese konsultoria ba sentru formasaun. Dezenvolve kurríkulu, módulu, assessment, ho sistema jestaun sentru formasaun tuir padraun nasionál. Oinsá atu hahú, hili pakote ka husu proposta, segundu, halo pagamentu, terseiru, ativasaun no entrega, kuatru, suporta no akompañamentu. Simples no klaru, ita presiza atu hatene kle'an liután, keta haluha kontaktu ba ami-nia númeru.